Junta, building better Africa. Yeah. Maswera bwanji. Kodi kupha president ndi chinthu chophweka tu. Ayi. Akati president waphedwa sakambirana ngati akambirana zaukwati yayi. Kupha president sakambirana ngati akambirana zaukwati kapena zamale kapena ngati bridal shower. Izi zimachitika apa nga plan ya umbuli amayi wakuyankhulawa. Izozo ndizabodza sinafune kuyankhulapo manena kuti ena mukakamira. Kupha president pali amene angamve sipakhala ma audios sipakhala ma phone sipakhala mamacha ayi amangokodola na anthu kunongonezana nkhutu pomwepo tipange zakuti palibe phone call imene machitika mukadzangomva conversation ya mafoni iya yakuti aphedwe iya atiphe president si anyamata mmudzi afuna kupha nyamata wina wa mmudzi yayi kupha president there will be no conversation ya phone ichi muchidziwe choyamba mukadzangoona kuti pali ma conversation ama phone calls ma audios mangirana ma forward ari ukambirana kuti tiphe president izo ndi zabodza amene afuna kupha president ngati ziti zoona kuti afuna kuphedwa amene afuna kumupha ndi amene anapha Chilimaja ichi muzichidziwa koma abomawo akulephera kunena chilungamo nkhani yonena kuti anthu amene anapha Chilima aulula kwa mayikaliyatiyo sikuti awuza mayikaliyati yekha mmene anaphera president wawo wa UTM ayi iwo wangompezera mayi uja kufuna mutseka pakamwa inu tiaganizani nokha mwanokha kupha president angamakambirana azimayi ngati amene aja mafoni calls iyayi mupite pakuti mkakumane iyayi mkakumane akuti tipangeza kuti ilo ni bodza olo kuti military ikamachita pa plani yolanda boma kumuchotsa president sipakhala ma phone conversations palibe amakhala akuluakulu kukumana ndikumankhwana pamaso awiri atatu ndikulamula state mlando udindo wa president tipatse anthu ena kapena asilikali khale udindo kuti utengo khale m'manja mwathu mukadzangoona pali ma phone calls ma audios iyayi si bridal shower tu ayi kapena birthday ayi ili ndi bodza ili palibe conversation yopha president imachitika mmafoni mwauza akuti izitele ujeni ujasatele zanthabwala basi awa aboma ngokonza filimi onena kuti anthu atiuze bodza lawo ngati zili zoona kuti afuna kupha president ndikuti president ali pafupi kuphedwa kapena aphedwa amene afuna kumupha Chakwerayo ndi amene iyeyo adawatuma kuti akaphe Chilima azalipira anthu aganyu Amalawi anzanga muli pano nthawi zambiri ndife anthu osiyanasiyana nkhani yonena kuti Patricia Kaliati amakonza mapulani opha Chakwera president wa dziko la Malawi tendi chotse dzina kuti Chakwera tigwiritse ntchito yonena kuti president wa dziko la Malawi Patricia Kaliati kumakonza mapulani oti Chakwera president wa dziko aphedwe forget about the name of Dr. Chakwera president wa MCP tiyike pambali zimene zozo tingotenga mawu onena kuti mtsogoleri wa dziko amene timati president wa dziko ndi Patricia Kaliati akonza mapulani amakambirana anzawo kuti amuphe ndifikira kunena kuti loni bodza kwa maoti loni bodza asakuyitseni kodi asanamumange Patricia Kaliati nkhani imene ayizindikira liti akuti nyamu Juni umo kodi pa asilikali achitetezo amene amalondera Chakwera mwaonapo kusintha asilikali amene amakutira president mwaonapo kusintha kapena akanagwiritsabe ntchito asilikali omwe aja amene amayenda ndi president choyamba asanamange Kaliatiyo amenekera kuphwasula asilikali wonse amene amalondera president asilikali wonse amene ali ku state house asilikali wonse amene amakhudzidwa ndi president amenekera kuchotsa chifukwa ngati kufuna kupha president ngati afuna kupangidwa chiwembu
asilikali amene amamukutira aja amakhala ali involved. Ngati ine ndikupanga chiwembu chopha president, ngati sindinalumikizana ndi asilikali aku State House, asilikali apa convoy, asilikali omuzungulira president, ndiye kuti nayo ndili wopusa chiwembucho sindingachiphe. Ndiye kuti nkhani yonso njabodza. Chimene akanachita kuti nkhani imuti dzoti zoona, akanayamba aphwasula asilikali wonse aku State House, chifukwa sizingatheke kupha president opanda kulumikizana ndi asilikali akuluakulu, ndi asilikali aku State House, ndi asilikali apa convoy, ndi asilikali ambiri ena, ndi asilikali amene amakutira president, asiviliani komanso amayuniform. Koma ngati chakwera akuyendabe ndi asilikali omwe aja ku State House, asilikali omwe aja apa convoy, asilikali omwe aja omukutira iye uja akatsika mgalimoto, asilikali omwe aja amene amayenda naye mgalimoto koma bodyguard wakumbuyo wake uja. Nkhani imene ndikuti njabodza. Sizingatheke kumakonza maplani opha president kutulukira president boma nkudziwa, koma asilikali kuyenda ndi omwe aja. Ngati ukufuna kupha president, ngati pakonzedwa chiwembu kuti president aphedwe, amakhala kuti asilikali omukutira State House, convoy, ndiye na asilikali akuluakulu. Mukanamva kuti kusilikali aphwasula maudindo, kuti matrasifa akuti ayimitsa, akuti apanga chakuti, asilikali akuti lieutenant apanga chakuti, iye ayiwina general apanga zakuti, iye ayiwina uchanizi ndizi, oyang'anira president achotsa, iye ayikoma bodyguard okhani president amuchotsa, chifukwa amene uja bodyguard wa president ndi amene amapereka order maplani onse oti president aphedwe. Plani yonse line up chifukwa ngati ma prayers pa goal pamakhala number 1, pamakhala defense, pamakhala ma strike, pamakhala 11 and 7, pamadzakhala number 3, pamakhala machani. Ali ngati coach ndi amene amapereka mpata woti president aphedwe. Ngati sudalumikizana na anthu amene aja, asilikali amene aja, olotakoza chiwembu chotani, president sungamuphe. Nzosatheka. Ngati president alufuna kuphedwa, ndiye kuti ndi Malawi Army imene kukonza maplani olanda boma kapena kumupha kumene. Osati KALIATI afuna kupha president. Amene afuna kupha president kapena kumulanda boma ndi asilikali. Amene achakuti mwakuti ejani chani ndi zongokonza. President saphedwa ngati kansala, sizitheka zimenezo. Ngati pamavuta minister, ngati padavuta kupha chilima vice president, zidatengera kugwetsa ndege, ndiye president angaphedwe chisawawa. Mapulani opha chilima adalipo kalekale koma adayesetsa zidakanika, anangokapanga anthu akunja ndi Malawi Army ndi Apolice ndi ena opanda ma uniform nkumupha. Monga mmene zidachitikira muja, timanena kuti adamupha chifukwa anapanga zokayikitsa chakwera ndi boma lawo. Machawi panalibe. Ndiye wina sangangokhuta kuti ayi KALIATI afuna kupha president. Iyayi kaya. Amene afuna kupha president ndi asilikali amene amamulondera iyeyo ndi asilikali Malawi Army ndi Apolice akuluakulu. Nkhani ikuonetsa kuti ndi yayikulu, koma president ndi boma lawo akuyizungulira. Akanangonena kuti pali chiwembu choti asilikali afuna kulanda dziko, pali chiwembu choti asilikali afuna kupha president. Sungaphe president opanda kulumikizana ndi asilikali a dziko, ndi akuluakulu Apolice amene apezeka ku misonkhano, ndi asilikali Malawi Army amene amakutira president, ndi akuluakulu ena asilikali opanda kulumikizana ndi amene aja sungamuphe. Chinthu chimenecho si chiwembu, ndi masewera. Chiwembu chopha president sichingamveke mmafoni. Wakuti inu masanje chani kodi Malawi Congress Party mukuuza ananda. Chiwembu chopha president chimakhudziwa ndi asilikali. Asilikali ndi amene amachita zimenezo. Sipezeka mzimayi woyankhula mmafoni yakuti ngati mwakonza zinthu zoti muyipitse munthu wina MCP, iyi ndiye mwagwanayo. Akamati president waphedwa, pamakhala hitman, a professional hitman. Komanso hitman uja amahamba wafuna kuti ndikufuna mamakonza mapulani otani, target ikhala motani, tsiku lake liti, nthawi yakuti.
kupa president antawona ngati chinthu chophweke simasewera ngati sudalumbikisane ndi asilikali a dziko akuluakulu a polisi olondera ku state house asilikali opezeka pa convoy asilikali amene amakutira president ngati sudalumbikisane ndi amene aja ndi komanda amene amakhala pa president ndeti wewe upanga masewera chimenecho si chiwembu ni bodza chiwembu chopha president sichimveka mmafoni manamba la maregister matap numbers ena machitikira sichimveka mmafoni ayi imakhala ma meetings a personal to personal live meeting tipange chakuti kopa makhala anthu okhawo amene amakhala kudziwika bwino akuluakulu amene amayika anyamata kuti ima yapa iwe ima apa ndifuti iwe ima yapa amayika anyamata akupereka mpata pa tsiku lero aphedwa lero ndekuti hitman wamyata pena pake president akamati nthawi yako ndipo pakhaso minutes nthawi yakuti president akhala akupereka moni kwa wakuti inu futi ikabanduke pamene paja mmene waikira asilikali amakhala kunena kuti chipolopolo chizayenda apa iye uja wagwada pakuti ndi ukamenya iyeyo osati atakambirana mmafoni inu masanje chani amakambirana anthu azipana azimayiso atiphe president inthu kumakhulupirira adi wanthu president lingonena kuti president wa dziko la Malawi ifa ya chilima ikumuyika pa chiopsezo kobasi chifukwa anthu omwewo akhoza kumuphaso iyeyo wanyumwa chani ngati padavuta kupha chilima nkuitotenga anthu akunja ndi akuluakulu ena nkugwetsa ndege nde president kumakambirana kuti phe president mophweka chibwana MCP munamiza anthu uchani sife anapo Malawi, my motherland. Freedom is not for free, and liberation is very expensive. I say, everybody, up, everybody, stand up. Zikolanga lokongo waraiwe, Malawi zukaiwe. Atikolanga lokongo waraiwe, Malawi zukaiwe. Tena mizidoko homa pakwanyuwai, Malawi zukaiwe. Andu wala kulandi bowoza wa Malawi zukaiwe. Jolinga chawa ndikungwa tisewe, da wa Malawi zukaiwe. Awatawona zintu zikungokwe